A Rory lé mé an tas le Janie Fields sa Westmead Independent agus an méid a bhíad a rá got fhí sionnach. An bhéh fá Rory beagání a intin dom fuat féin faoin grúpa Stand with Badgers agus faoi cén tionchar is féidir le seilg sionnach a bheith ag an mroc. Well, is mis Ruairí Ó Leocháin agus is múnseir bunscoile mé. Tá sim agam I las anmhaithe ó bhí mé óg agus tá obair dionach déanta agam I dtartháil Feabhra le blianta fada. Rithim grúpa dar bannam Stand with Badgers. Obríomid ceistena las anmhaithe go háirithe maidir leis an mroc. Cé go bhfuil an broc cosanta faoin dlí, feicimid go mííon broc híomh locáil nó a duchailt le linn seilg sionnach. Agus nuair a bhótáladh an bille faoin seilg sionnach síos in áiléireann bhí an na ddíomá éireann agus mar sin rinnemer pobalbhre chun tuairimí an phobal aáil. Creidimid go gcathair an dlí a chur bhaim I gceart agus an broc a chosint.